Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu deng kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu deng makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Dax Nathaniel, Fe, Lucia, Sherry, and Carla Bondoc, Ambet and Ida Bondoc, Luz Bondoc, Leonard and Christine Joy Montoya. Para king aldo nang kebaitan Father Venancio Biray, Father Jobert Villacorte, Alexander Serrano, Erica Fatima, Gina Navarro, David Emmanuel Montoya. Para king wedding anniversary da ri Mr. and Mrs. Los Bañez. Special intention nang Lourdes Castro at Princess Nanita de Castro. Para king kapaldanan da ri Rico Armand Manalang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Father Jason, Lolita, Elizabeth, Reden, Pantaleon, Siriaco, Lucia, Carlos, Lydia, Nicomedes, Lucas, Consuelo, Leonor, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Leko keni, duku tamu king Ginu. Leko keni, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. May 19 na ngeni. Wa pin, atlung aldo bayu piyesta nang Santa Rita. At ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan ta dapat pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa ming lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing Dios a magligtas, ing mangabus king kamatayan. Ginu, pakalulu. Pakalulu. Ginu, ika ing babie-bie alang angga karing sablang mipagkatiwala keka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie babala kekami karing panganib a arapan mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning kayupayan at pakalulu, itubud mi ing kekang Banal Espiritu, ban mamale karing pusu mi at gawan na keng templu ning kayang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Inyang atsu Mileto i Pablo, menabilin ya karing Efeso. Pekiduang na ing pakikitan de sa ring makatua. Ngana karela inyang datangan de, "Baluan yu nung makananu ing pamibie-bie ku, manibat na kanitang kamumulan a aldo a akayabe yu ku king probinsya ning Asia. Siyuan ke ing Ginu king mipmung kapakumbaban, kasakitan at kapagsubukan a miras kanaku, uli ning tangka ra laban kanaku ring Judio. Baluan yu king ala kung pigkait nanuman a malyaring makasaup kekayu, kanitang kasalukuyan kung manaral at tuturu kekayu, maging king publiku o maging karing sarili yung pibale-bale. Parehu ku lang inagkat painggulut ding Judio at pagano king kasalanan da, at magbalik a lub king Dios, at maniwala king Ginung Jesus. At ngeni, bilang kapamintuan king Banal a Espiritu, munta na ku Jerusalem. E ku balu nung nanu ing malyari kanaku karin. Ing bukud mung balu ku ya ini: king balang siudad, dirinan na kung babala ning Banal a Espiritu king ing sukulan at miyayaliwang kaligaligan, ila ring makapanaya kanaku. Dapat para kanaku, e ku masyadung dirinan ulaga ing bie ku, ban akua ku mu sanang agampanan ing kanakung misyun, at apupus ing obrang pigkalub nang daptan ku ning Ginung Jesus, alang aliwa, nune ing ipanaral ku ing mayap a balita ning grasya ning Dios. Lumbas a maka ku, busal yu, manaral tungkul king karian ning Dios. At ngeni, abibitasa ku king ninuman kekayu, e na naku akit pasibayu. Inya ngeni asabi kung matimid kekayu, nung wari't ninuman kekayu mabating ya, ala kung pakibatan nanuman tungkul keya. Uling king pamipabalu ku kekayu king kabilugan a parasan ning Dios, ala kung selikut nanuman. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. O Dios, pepabal mu ing dakal a uran, binayu me sikanan ing mainamung balayan. Kanita ing kekang balayan, menakit yang tuknangan, uli ning kekang kayapan, ding atyu king kalipitan, e la misakitan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ing Ginu purian ya, uling aldo-aldo lulunasan na ing kekatamung problema. At Dios yang kekatamung misasalba. Ing kekatamung Dios, Dios yang magligtas. Ya ing Ginu a Ginu tamu, at king kamatayan kakabus na katamu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Talakad ta pu ban pararangalan ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ibpa itubud ne kekayu ing Banal a Espiritu, ngana ning Ginu, a akayabe yu kapilan man. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpa, dinatang na ing oras. Paligayan me ing Anak mu, ban ing Anak paligayan na ka. Pablasang dininan meng upayang sumakup karing sablang tau, ban munye bie alang angga karing sablang binye mu kaya. Iti ya ing bie alang angga, ing akilala ra ka, ikang bukud mung tune Dios, at Jesucristong kekang tinubud. Pepaligayan da ka keti king yatu. Inari ku ing dapat a pepagawa mu kanaku. At ngeni, Ibpa, paligayan mu ku king keka mu ring kaligayan a sadyang atyu kanaku king pangayagum ku keka, bayu ya melalang ing yatu. Pepakilala ra ka karing taung binye mu kanaku ibat king yatu. Keka la, binye mu la kanaku, at tiparan da ing amanu mu. Ngeni, balu da king ing sablang binye mu kanaku ibat keka. Uling tiru ku la king amanung tinggap ku keka. At ila tinggap da iti. Abalu ra king tune kung menibat keka, at meniwala king tinubud mu ku. Ipanalangin ku la. Manalangin ku e para king yatu, nune para karing binye mu kanaku. Uling keka la. Keka ing sablang kanaku, at kaku ing sablang keka. at mipaligayan ku king kapamilatan da. Ngeni, munta na ku keka. Lakwan ku ne ing yatu, dapot ila atilu king yatu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pasibayu pu kekayu ngan. Sanang mas masanting pamanyimba ing makanyan a oras o ing abak? Ing kekayu mas buri ing abak. Kareng banda keni syudad na ning San Fernando, buri ra bengi. Buri sisilim. Pata pung makanyan, masakit ing magdesisyun, ne, nung nanu ing masanting, ne. Pero normally, munta tamu ketang common good nung nu reta la ring marakal. So, keni, nung mas buri reng abak, mag-abak. Nung marakal la ring bengi, magbengi tamu. Ne, at detang aliwa, dyang e la sasangayun, sung makanta ing pigkasunduan, then tutuki na la mu. Keni pu king yatu, agyang buri mung pamatulan deng marakal, potang ating magdesisyun, atin pa ring e matula. Saka te kabisa, ating masaya, ating e matula. Agyang buri mung dinan konsuelu ring e gana-gana, pero masakit ita. Ne, patse buri, ing kekang pake, dinan mu ngan konsuelu ring e gana-ganang tau. Balang akakarungut mu, masakit yang bagya ita. Kasi miyaliwa la buri reng tau. Malitu ka, patse makanta ing maging pake keti king bie. Ing pamatulan mu la ring balang metung. Uling e ta para-parehu buri. Kanya-kanya tamung buri. Anya masakit tang nung ing puntirya mu king bie is to just to please everyone. Siguru masanting ining kaina ning Apung Ginu. Ing Ginu tang Jesucristo, e dinatang bakanta pamatulan na katamu. Dinatang ya keti king yatu, e bakanta dinan nong konsuelu reng tau. E makanta ing pake na. Dinatang ya keti king yatu, bang dinan nang konsuelu ing Ibpa na. Ing buri nang pamatulan, paligayan, ya pin ing Ibpa na. Nya keni king kekatang ebanghelyu ngeni, pekalino-lino ne ini. Na itang yang paligayan na karetang dapat na. Ing pemintuan na ya pin ing buri na, uling ya ing buring pamatulan na. At ing Ibpa naman, karin, uli na niti, pamatulan ing anak. Balamu ilang adua, midakayanan lang tula at saya. Ding aduang ating wagas at malinis a lugud king balang metung. Ing pake ra mu, dinan yang konsuelu at tula ing metung at metung. Ing anak, buri na ing mikasuelu ing ibpa kaya. Ing ibpa, buri na ing dinan konsuelu ing kaluguran na at pakamalan nang anak. At kekatamu siguru, ini ing paganakan ning ebanghelyu ngeni. King kekatamu pamidapat-dapat, king kekatamu pamibie-bie. Ninu ba talagang dinan tang konsuelu? Ninu ba talagang dinan tang tula at saya? Sakit ta buntuk nung ing proyektu tamu, pamatulan ya ing balang metung. Paganakan na ning Apung Ginu kekatamu ngeni, nung atin tang dapat munang pamatulan, dinan konsuelu, ya pin ing Dios. Ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. At ikami pung pari, aku, balu ku, makanyan ing kanakung peke king parokya. Ing pangapari ku pu keni, e ku bintang keni, bakanta dinan da kung konsuelu ing balang metung a parokyano. Suelu yu. E ya makanta ing pangapari. Aliwa ing dinan mung konsuelu reng parishioners. Nanu ing dinan mung konsuelu? Ing Dios. Ing Dios king banua, yang mitutula king kanakung gagawan, king kanakung daraptan. Nung matula kayu king gagawan ku, buri sabian, makadikit ko king Dios. Uling itang gagawan, makapatungkul kaya. Nung e ko masaya ketang gagawan ku, pota makasalungat kayu ketang tulang dapat mibie king Dios. Siyempre pu, potang king gagawan tamu, ngana pin, potang ing gagawan tamu king lugud, king ganaka, king kayapan. Uling paralan tamu bang pamatulan taya at dinan konsuelu ing Dios. Anya, king relasyon tamu pu king balang metung, nung buri tayang dinan konsuelu ing Dios, nung buri tayang pamatulan, ining gawan tamu, ing luguran taya ing balang metung, patawaran taya ing balang metung, pagpasensyan taya ing balang metung na magkamali ya. E ta babalik marok ing gewa rang marok kekatamu. Neng kayi patse ing kekatang puntirya, pamatulan taya ing metung a tau, kasla mu, agyang ing baluktot, gawan tamu, para mu kaya. Agyang ing mali, gawan tamu, bang tayang patiman. Antimo. Antimo ing tempung mag-drugs, ne? Potang akakit mu la, makanunus la kanu, patse la makakait keng drugs. O, bang dinan mu na ing konsuelu, sige, o, ini na ing drugs. Nanu ing balu mu, e ustu ita. Potang maging konsintidor tamu keng balang metung, bang katamu e taya panasakitan lub. Bang katamu e magtampu. O, dinan me ing konsuelu. Pero itang gewa mu ba, makatula ya keng Dios? Makaibe ya bang konsuelu keng Dios? Anya ini pung kekatang ebanghelyu, ipaganaka na, keng nanung mang gagawan tamu, sasabian tamu, ing sukat munang mikonsuelu at mitula, ya pin ing Dios. Aya yang sukat tamung palaging lalawen ke sarili tamu yan. O yan ing lifetime program tamu. At palagi ta ne mangakakit yan at daramdaman at gagamitan taya, all for the glory of God. Nga tamu. Dapat ini, all for the glory of God. At balu tamu, mikasuelu ya mu ing Dios, patse mayap, matulid, ustu, tune lugud ing panibatan ning gagawan tamu. Lual na nita, mikasuelu yu wari ing Dios nung taliwas karening binanggit kung amanu. Nya, keni pung aldo ini, o ining paganakan ning Dios ning Apung Ginu kekatamu, keng bie tamu, mananu sanang ining maging lifetime program tamu, keng nanu mang gagawan tamu, sasabian tamu, pagnasan tamu, ing buri tang pamatulan, dinan konsuelu, ya pin ing Dios. Nung mikasuelu la ring kaparang tau, salamat. Nung ali la, ala tang akarapat. Pero mas masaya tamu, kasi ing tune dapat munang mipamatulan, mipapamatulan ya, at maging maligaya ya keng gagawan tamu. Amen. Ngeni pu, anting mikakapatad, ing nasa tamu ing pamatulan ning Dios. Ing pamatulan taya, ing miglalang kekatamu ngan, keng gagawan tamu, ating kaburian a yang palagi tamung tukyan para kaniti. Nga tang makibat keng balang kayadwanan, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapatad tamung Kristiano, a agyang dimdam da ne ing mayap a balita nang Kristo, e la mabibie agpang king keyang Espiritu. Miras la sana king ganap a pamibie-bie Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang mag-aral at ding sablang kayanakan, sesen da sana ing karelang tagimpan, ing karelang kayapan a lub at kabayangnan, ban apapanatilyan deng parating susulung ing Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang aktibung miyembru ra ding kekatamung organisasyun pamparokya, migit la sanang mikamasabal king mayap a yarapat da para karing aliwang tau, kesa king ikabantug ning lagyu ning karelang organisasyun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king balang metung kekatamu, Parati ta sanang magsikap ban magari ya i Kristo kekatamu, ban keta ding kekatang pamilya ampo ing kekatang komunidad, kumapmu la king lugud at tula nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, peparalan mi ing kekang Anak ban maging metung kekami. Kaybat pepaligayan mi king aldo ning kayang pamaitas. Idala mu kami naman sana keka, at saupan mu keng sumuyu, antimo nung makananu na kang siwan, inyang mabibie pa busal mi anting metung a tau. Bayu me peparangalan, likluk da ne mung wanan, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape sinira king sakit at lungkut, tinape ning pagal, tinape ning kaplas, gawan mu ning tinape ning tula. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan, at idala mu ke sana king ligaya karing banua, nung nu ya magari Kristo, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangun nang katawan, malino nang pepakit ing kayang sarili karing kayang alagad, at king akakit da, minukit ya banua, ban king kayang pamaglukluk da ne mung wanan, apakyagum ne ing kekaming pangatau king keyang kadiosan. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krusan a manyubling mie, kinabus mu kami. Ikang Talapagligtas, alleluia. Ikang Talapagligtas mi yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaban at manenayang sabing mie, lalung-lalu na ing talasuyu mung, di mung Jason, Elmer, Marcelino, at Marius, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king balan nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mikakapatad tamu ngan pu, masia tamu ngening ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios pinibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmun lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanumanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, Saupan na keng sumulung king lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana ing luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Biyaya ning Dios kekayu ngan pu, at dakal pung salamat, mimingat tang palagi.